Inniu den Ealaín tá míid chun fuíollábhair a úsáid a ríist. Beidir gur chuoineh cúpla seachtaina hen gur úsáid míid fuíollábhair a ggur clifa golf, bhfuil tá míid duine ag úsáid an fuíollábhair céanna chun ár seomra héin a dhearadh, nó tachar Bhrionglóidí a dhearadh, agus siodró gur féidir duine Somála go héasca. Feiceas bhfuil bosca, buidéil rudbe tá agaí Somála cuinigí iad sin éonad a úsáidir gur achrasáil cuinigí iad, beidir go mbeidh siad úsáideach chun teachmhar Bhrionglóidí a thógáil. Dírithe mar tá déanta amsa. So, rih éon teach a thógáil curtar plán le chéile, agus siod é plán de theach. Feiceas an seo go bhfuil pictiúr déanta den bhun uairlear. Tá sé ar nó scoil duine a breanú isteach ón díon síos ar an deach seo. Agus tá seomraí difriúla taispont an seo, is altra a haringí na pictiúr agus tugan an taltra na pictiúr den tógálaí, tógáil an tógálaí an teach de réir na pictiúrí a thugtar dó. Tá sé de réir scála, centiméter ar an léirscáil seo, ar an mapa seo, sin méidir sa fíor héal. So, tá sé sin táhachtach. Rinne mise cinál an óid céanna ach tá sé bhád níos simplí. Siod é an plán a ggur seomra cheán. Seán an duine gur leis an seomra seo. Agus feicitú an seo, tá sé ar nó scoil aoní na breanú síosar, tá an tá an labas a chúine an seo, tá bord agus stól an seo, agus tá doras a goil isteach ann. Léiríonn an pictiúr seo go bhfuil doras a casa an bailach seo. Siod é plán ansimplí agus fiú go mór plán a tharraingt sola inan tú do cheomra héin nó do theach héin. Nis, chun é seo dhéanamh Somála, tá cúpla difriúil heastín wet. Batí líreachán, dúsáid me sé batí líreachán don uairlear sa seomra, cipíní lasán chomá, má tá gramán agaí, beidir go mbeidh siad sin úsáideach, darnú be scissor, pápéir agus rialóir a tasalú chun de phleanach ar le chéile, agus bhí bosca lasán agus rudí difriúla úsáideach gomsa chomá, don solas dúsáid me sé clabín ó bhuideal. Rud a bit tá agaí Somála, úsáid an saolaíocht chun iad a chuiristeach do cheomra. Nis, tá me sé chun an báir de dhéanamh uibre dús. So, dúsáid me sé cipíní lásán chun é seo dhéanamh, agus chur mé Paul sa bhosca lásán hena hain. So, chur mé isteach na cosa, tásúla go seasa sé, feice muid a gceann númed, bhfuil sé sách láidir, chun seasamh. Nis. Curmid a seo isteach de réir má phlean, bhí sé hálann seo faoin bhuineog. Nis feice sibh an inógan seo, tá sé déanta dúsáid me sé sean éadí bhí am Somála. Rud a bit agat Somála úsáid é chun é chuir isteach tá faoinógan sin freisin. Nis duine mé an stól. Agus don stól dúsáid mé clabín, seo clabín ó bhuideal leisnú de cíns, fága mé sin síos, jof mé teachbán, nis, tá me sé chun cinál tríntána úsáid chun an stól seo a dhéanamh. Agus feice sé bhón túr Eiffile I baras na Franca, go bhfuil go leor tríntána sa bhorganibh sin, mar go bhfuil tríntán an láidir mar chra. Nis, cosúla díon an tí bíonn sé cinál I gro tríntán chomá. Brua mé isteach na cipíní lasán. Isteach sa teachbán atá gramíon is leis an clabín. Agus duine mé cinál sin tríntan amháin, agus siod é tríntan eile, sin an tríntan an sin, agus tríntan eile, an tríntan eile. Feice muid a seasta sé. Iontach, furfa, agus chur me sé anam cheán isteach chomá, mar sin gur seomra cheán, dúsáid me sé rud a bé bheith timpeall sa Somála. Dúsáid me bosca, dúsáid me cipíní líreachán, cipíní lasán, bosca lasán, éadach, sean éadach a bhí am sa Somála. Go leor rudaí a bhíonn agat Somála gúnaí, tá siad an úsáideach chun rud mar seo a dhéanamh.